Merhaba arkadaşlar. Bugün bankada miras kalan para nasıl çekilir? Bunu konuşmak için karşınızdayım. Ben eskiden katılım bankacılığında 5 yıl çalışmış bir insan olarak, Fatih Şubesi'nde çalışmış bir insan olarak bunu defalarca tecrübe ettim. Çünkü Fatih halkı genellikle yaşlı olduğu için Fatih Şube müşterileri de yaşlı portföylü. Neredeyse haftada bir miras işlemi geliyordu karşımıza. Öncelikle ilk yapmanız gereken notere gidip bir veraset ilamı almak. Yani mirasçılık belgesi almak. Ondan sonra yani burada tüm miraslar gitmenize gerek yok. Bir kişi bile gitse noter belgeyi verir. Ondan sonra E-Devlet'ten mirasçıları olduğunuz hesapları görebiliyorsunuz. Buradaki bankalara tek tek bakıp bu bankalara gitmeniz gerekiyor. Önceden tüm bankalara tek tek dolaşmanız gerekiyor. İşte bu bankada hesabı var mı falan diye. Artık E-Devlet'ten bunu görebiliyorsunuz ve gördükten sonra sadece o bankalara gidiyorsunuz. Orada size ölen kişinin ne kadar parası var bununla ilgili bir bakiye raporu veriyorlar. Bu bakiye raporu ve mirasçılık belgenizle vergi dairesine gidiyorsunuz. İşte bunun mirasın illaki vergisi vesaire oluyor. Bunları ödüyorsunuz. Ödediğiniz belge, mirasçılık belgesi ve mirasçılar tamam yanında kimlikleriyle birlikte tekrar bankaya gidiyorsunuz. Bankaya gittiğinizde artık orada tüm miraslar olmak zorunda. Bir kişi bile eksik olsa para çekme işlemi yapılamaz. Eğer gelemeyecek bir kişi varsa mutlaka vekaletname ile vekalet vermesi gerekiyor. Herkes gittiğinde orada tüm mirasları aynı anda orada olacak ve bu parayı orada hesaptaki parayı bankacı tek seferde çeker ve teslim eder. İşte bunu paylaştırma işine kesinlikle girmez. Diyelim ki 100 bin var hesapta ve 4 kişisiniz 25-25 vermez yani 100 bin çeker koyar. Bunu artık orada siz ister 25-25 paylaşırsınız ayrı bir hesabınız varsa kendinize göre bunu ayarlarsınız yani. Dediğim gibi bankacı asla buna karışmaz. Tek seferde parayı çeker. Hepiniz de aynı dekonta tüm mirasçılar isim soyisim imza şeklinde yapar. Vekalet yapan birisi varsa vekaleten diye imzasını atar. Ve para çekme işlemi bu şekilde biter arkadaşlar. Mal mülk konusunda da tapu müdürlüğüne gitmeniz gerekiyor. Ama oradaki ayrıntıyı çok fazla bilmediğim için ben o konuya girmek istemiyorum çok fazla. Aklınıza takılan bir şey varsa mutlaka yorumlara yazın, yardımcı olmak İsterim benim atladığım bir konu varsa yine yorumlara yazarsanız bunun üzerine de konuşabiliriz. Faydalı bulursanız beğenip takip ederseniz çok sevinirim. İyi günler.